Sal kisa swkangni Montri Sobhani koklam pandao Tiprasa student rokni pre-matric scholarship ni rang barinani bagwi yapri naharjakha. Montri Sobhao yapri naharjakma hai kheno tabukni simi class 6 ni simi class 8 ni student rokno tabukni simi pre-matric scholarship 1000 khlaiwi rwjaknai. Swkango borok 400 khlaiwi manwi tongmani. Phiyaba Montri okra Doctor Manik Saha tei Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarmani chaithokmung bai tabuk Tiprasa student rokno 1000 khlaiwi pre-matric scholarship rwjaknai. Aboni bagwino koktisalo Rajakhor Agulio All Tripura NGO ST Boarding Welfare Trust ni luaijimung bai kaisa hambai rally songchajakha. A salni rally o manjak phainai All Tripura NGO ST Boarding Welfare Trust ni President Taposi Koloi sakha, haste haphang Tiprasa student rokni bagwi pre-matric scholarship 1000 khlaimani bagwi Tiprasa student rokni belaino chanai hwnwi sakha bo. Bisi kolokma romwi pre-matric scholarship ni rang bariya wngwi tongmani, phiyaba tabuk Montri okra Doctor Manik Saha tei Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarmani chaithokmungni bagwino scholarship ni rang bariwi thangkha. Aboni bagwino Montri okra tei Tiprasa Hamkraini Montrino hambai yapharmani bisingtwi khe kaisa rally khlaikha hwnwi sakha borok. আমরা তো ধন্যবাদ, র‍্যালিটা শুরু করতেছি অল ত্রিপুরা এসটি এনজিও থেকে। আসলে এটা আমরা অনেক বছর তো ধরেই ক্লাস 6 থেকে 8 পর্যন্ত যে স্টাইপেন্ডটা মাত্র 400 টাকা পায়, এই 400 টাকা থেকে এখন 1000 টাকা করছে এই আমাদের ত্রিপুরা সরকার। তো সেই কারণে আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহাকে আমরা তো ধন্যবাদ জানাই। আর আমাদের tribal welfare minister যে বড় মাননীয় বিকাশ দেববর্মাকে আমরা ধন্যবাদ জানাই। কেননা অনেক বছর ধরে আমাদের এখানে অনেক সরকারও হয়ে গেছে, অনেকে মন্ত্রীও হয়ে গেছে, কিন্তু কেউ আমাদেরকে যে ক্লাস 6 থেকে 8 পর্যন্ত কাউকে স্টুডেন্ট স্টাইপেন্ডটা বাড়ানো হয়নি। সেই কারণে এই সরকারটা এখন এত সুন্দর, এত মন পরিষ্কার করে, মানে, এটা স্টাইপেন্ড আবার বাড়ানো হয়েছে। সেই কারণে আমরা চিন্তা করছি আমাদের জনজাতিরা যে আরও তো এই আগে এগিয়ে যেতে পারবে, আরও পড়াশোনা সুন্দরভাবে করতে পারবে। যার নিজের মনের ইচ্ছা আছে, যারা গরিব আছে, তারাও 1000 টাকা, মানে, তারা 1 টাকার থেকে 1000 টাকা তারা মনে করতেছে এটা লাকি। সেই কারণে আমরা আরও অনেক আনন্দিত আজকে। আমরা সরকারকে ধন্যবাদ জানিয়ে এই র‍্যালিটা শুরু করছি অল ত্রিপুরা এসটি এনজিও boarding welfare trust থেকে। A salni rally Aguli Astobolni simi chengsajagwi dalbidal doli guriwi mwthakjakha. 32 bisi romwi Tiprasa student rokni scholarship bariya wngwi tongmani, phiyaba haste haphangni chaithokmung bai hasteni 25,000 student rokni tei kisa hamkrai wngnai, aboni bagwi belai kheno khatung khaja wnglaijak Tiprasa student rok. Bureau Report, Kok Khorang.